bana lah laki aku ni, ah. Tanya, pergi. Lah saminggu ndak pulang-pulang. Kau pergi mamondok ka sini, kato urang. Huh, kesal aku. Padahal masalah cuma masalah sepele. Katanyo pondok di sini. Ih, pusing aku bacakak-bacakak sedikit se nyo. Tapi kenapa dia pergi, pergi entah ke mana? Ih, manalah pondoknyo ni, ah. Alah, capek-capek bajalan. Mandaki sabar tu kah. Aduh, di manalah laki ku ni? Masalah sepele. Lah dicari pondok, banyak pondok. Tapi ndak ada dia, ndak ada orang. Nah, jangan-jangan itu ada pondok. Mungkin itu pondok dia. Awas ya, kalau dia tidak ada di sana, awas. Atau ada lagi yang di sana yang lain. Ah, itu pondoknyo tu mah. Tapi biarlah, litak-litak saya ke sini, demi berjumpa dengan yayang saya. Itulah. Saya tu sebenarnya karena saking sayang juga sama dia. Tapi kalau saya ndak sayang sama dia, mungkin ndak saya cari-cari dia ke sini. Matilah dia kalau saya ndak sayang sama dia. Tapi karena rindu tu, ternyata ndak enak juga lalok sendiri. Lah saminggu saya ditinggal. Lah, mudah-mudahan ada dia di sana. Ya, mudah-mudahan ada. Seminggu abang tak pulang. Udah capek-capek aku mendaki ke atas. Lah sesak angok aku, ah. Ternyata ndak ado kabut tu di pondok doh. Kemana lah mau dicari kabut ni lagi? Hoi abang, seminggu kau tinggalkan diriku. Mana lah. Ternyata sesak angok aku mendaki. Ternyata tiba di atas, ndak jadi pulang doh. Karena tidak berjumpa dengan Wan Kabut. Tuh. Hah. Mudah-mudahan ini ada jawabannya. Basuo jo urang. Ya, urang ini. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam, Bu. Abang lihat kabut, Bang? Oh, kabut. Iya. Kalau kabut biasanya tu di atas, di balik bukit sana itu, Bu. Kalau hujan udah reda, baru dia muncul. Nah, kalau gitu dia, Bu, biasanya. Aduh, Bang. Kabut, Bang. Laki ambo tu namanya Kabut. Bukan yang terbang-terbang, Abang. Ish, Bang ni. Kabut jumpa dengan orang stres, tambah stres aku laginya. Kabut yang terbang-terbang katanya. Namo laki ambo tu Kabut kecek ambo. Indak ngaratinyo doh. Ih. Bud! Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pan. Oi, Tampan mah. Dari ma, Pan? Ah, sudah keliling-keliling parak ini saya, Bud. Untung ada orang kasih tahu. Kabut rupai di sini duduk. Eh, kabuik lah sabulan ko, Pan, jo mamang lah tabang ka gunuang diambuih angin. Untung angin yang mengembus kabut. A kaba, Pan? Kalau dukun gadang yang mengembus ubun-ubun kabuik, kira-kira apalah jadinyo? Angus jadinyo, Pan. Angus, ya. Tampan lah beda nan panampilan kini, Pan. Kok abuak lah bantuak bulu katiak bantuak, eh. Sirah lo, gai. Ah, ko garan co lah. Jadi, entahlah, Bud. Saya pikir-pikir ka, Bud, ya. Kadang ndak habis pikir saya. Kalau habis pikir ka gaduik, Pan. Itulah, tidak saya. Iya, tu habis pikir, Pan. Caliak dari gaduik tu, Pan tu surang habis pikir sakasadon mah. Kalau saya perhatikan sekarang memang banyak orang yang stres, Bud. Sajak corona, apa namanya? Kompit apa, Pan? Kompit makanan ikan itu, iya, makanan lauk. Sajak covid, Pan. Sejak covid ini banyak orang yang stres. Banyak yang stres, apalagi den, Pan. Sajak covid ko lah ka rimbo li rimbo, bulik rimbo, se karajo den, Pan. Basuo kecek urang, kabuik lah tabang ka gunuang diambuih angin, you know. Iya, orang-orang ngomong memang begitu, Bud. Kabut itu sekarang ada di gunung katanya. Iyo, di bukik ini, Pan. Tapi kalau cuaca dingin kan, siap hujan tu kabut tu naik tu. Ah, tibo di gunuang. Nah, tapi kabut yang satu ini gak lain. Bukan siap hujan dia naik, ketika hujan dia naik. Beda kan? Beda. Beda. Ah, beda-beda perasaan kita, Bud. Saya kalau sekarang ini, Bud, sebenarnya kota itu bagi saya sudah bising. Ndak lo, dari dulu, Pan, kota tu bising, sabab urang tu lah banyak, Pan, lah raming. Pakak talingo awak tingga di kota, labiah baiak awak tingga di desa lai, Pan. Model contoh di bukik ko sanang pikiran, Pan. Iyo. Kalau sia inapkan, Bud, ya? Inok manuangan. Iya. Saya dengar kicauan burung di hutan itu, Bud. Masih banyak. Tenang hati saya. Tanang. Nah, saya dengar kicauan orang rumah di rumah, Bud. Sakik ati wak den, Pan. Batambah abih piki wak den, Pan. Sama perasaan kita, Bud. Itulah kira-kira. Yo, lain-lain perasaan, Pan. Dek Tampan lain lo, dek den beda lo. Kabut gimana pula keadaan? Bara lamo Tampan kam pagi tibo di rimbo, sanjo tibo di kampuang, tak basobok jo urang tu, Pan. Iya, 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 iya. Tapi walaupun kabut di dalam rimba, kabut kan bertemu, bersobok dengan orang-orang yang jujur semuanya. Makhluk-makhluk yang jujur maksud saya. Iya. Kalau makhluk yang di kota itu, Bud, banyak jarang yang tak jujur, yo. Nah, contohnya, kalau burung itu kan jujur dia. Iya. Nah, ketika tiba masanya dia berkicau. Iyo, Pan. Ayam itu kan jujur dia. Jujur, yo, tibo masonyo bakokok. Ah, pagi-pagi dia berkokok tu. Ah, ndak beda pado manusia nan, Pan. Kadang-kadang manusia ndak tando waktu, yo, doh, sembarang lah basobok kawan, bakicau. Oh, berkicau. Kau baa kau, baa laki kau, baa kehidupan kau. Ah, model itu induak tu mah. Iya. Induak-induak itu, Bud. Dia kan makhluk juga tu. Cilap jo makhluk ciptaan Tuhan, Pan. Iya, induak-induak satu. Ah, mak-mak. Padusi satu. Iya. Itu sama tu, beradik kakak. Ah, beda, Pan. Apa bedanya? Kalau induak-induak, Pan, suko mangumpua barang taserak, kalau anak tu dicari, tapi kalau mak-mak, kalau induak-induak, suko baranak se, anak bakato anak, inyo bakato inyo, tu induak tu. Oh. Kalau emak-emak, nyo kumpuan, Pan. Barang taserak dikumpuannyo, ilang dicariannyo. Beda, Pan. Kalau padusi bitu yo, Pan. Nan suko marumpi, apo namo? Ngirumpi. Mangirumpi. Ah, tu padusi tu. Suko maadu domba urang. Si anu baa dek kau? Laki si anu baa dek kau? Ah, tu padusi namo itu. Suko maadu-adu. Laki orang yang dicikaroinyo kan. Laki dia entah kenapa. Entah baa. Ah, dia kan RT di kota tu. Iya. Tiap hari orang mengadu sama saya. Kalau zaman kini ko sama banyak masalah, Pan, sajak covid ko, Pan, nah. Saba nak banyak bana masalah, yang paling banyak nah masalah, Pan, urang laki bini. Eh, Bud, bercakak dia laki bini kan mengadu sama RT. Iya. Ah, biasalah itu. Ah, tapi ndak itu saja. Tanggapan teman, bah. Bacakak kau laki bini, mangadu ka RT. Iya. Bahagia kau laki bini, lain ka ditahu RT. Ndak, ndak. Itu kabodohan Tampan, Cik. Nyo kecekan ka warga awak tu, Pan. Sakik padi kau ka kaduang ka den. Sakik kau mangadu ka den, kalau sanang katuang ka den, ya. Tu, ah, tu baru Pak RT ko tu, ah. Di warga tu disantuni. Ako indak warga, indak, Pan. Kok sakik bacakaknyo, Pak RT dicari. Jadi gini sebenarnya, Bud. Saya itu memandang perempuan itu, Bud, ya. Dari luar dalam? Dari luar dan dalam. Dan saya pandang kehormatannya, Bud. Undi. Itu. Ba tanggapan urang rumah Tampan, datang warga ka rumah, nampak Tampan pandang kehormatannyo. Iya. Lain ndak gadang jaku-jaku Tampan deh. Bud, maksud saya itu, Bud. Contoh model Pik Suduik tu, Abah Enol ka Cidiang, ka Cidiang Solok. Lain ndak naik-naik turun dak ka jaku Tampan deh. Kabut, dengar saya ngomong dulu, Bud. Ah, janganlah hal yang begitu kabut pikirkan. Artinya, saya tempatkan warga itu di posisinya. Ya, yang baik. Saya hormati dia apa adanya. Makanya, saya memandang kehormatannya begitu, Bud. Memandang dia sebagai warga yang baik. Oh, baik. Melayani dia, kalau dia ada penting, saya urus. Tapi yang bikin saya pusing itu, Bud, hampir tiap hari warga saya itu mengurus surat miskin, surat miskin, surat miskin. Kabarnya, Bud, kan Tampan nan salah tu. Kok saya Jangan namuah awak diangkek jadi warga di kawasan warga yang miskin. Cari warga yang kayo. Bud, kebetulan saya tinggal di lingkungan warga yang rata-rata ekonominya itu, Bud, ya, di bawah. Lemah. Ah, kan begitu. Iya. Tapi sebenarnya, Bud, kalau saya pikir-pikir, tidak semua warga saya juga yang miskin, banyak juga yang kaya-kaya, Bud. Tapi dia mengurus surat miskin juga. Pusing saya, Bud. Kasadoan warga model tu ndak di RT Tampan se doh, Pan, pado umumnyo model tu kasadoan e. Arok dek buliah se, walaupun awak ado kato miskin, kata-kata tu kan doa. Iya, iya. Harusnya kan Di kalau inyo maurus surat miskin, nan ka miskin juo lah kau, Pan, tu stempel sakali nyo. Agiah ka inyo. Nan ka bansiak saliduik ka tarimo naruih saya. Jadi gini, Bud, gini, Bud. Oh, sekarang istilah surat keterangan miskin tu udah bertukar sekarang. Namanya surat keterangan tidak mampu. Miskin, tak mampu? Iya. Ah, beda, Pan. Bedanya begini, kalau miskin itu rumahnya berlantai tanah. Itu miskin. Miskin. Kalau tidak mampu, atapnya atap rambia. Rambia, rambia, rumbia. Ah, iya. Nah, kalau yang tak mampu? Tak mampu itu umpamanya rumahnya bertingkat, umpamanya kan. Ya, bertingkat. Mobilnya dua. Ah, tapi dia tidak mampu bayar pajak rumahnya, dia tidak mampu bayar listrik rumahnya, dia tidak mampu bayar, beli BBM mobilnya gitu, Bu. Oh, jadi duo lo sadang anu itu, Pan. Oh. Miskin dan tak mampu. Ya, sekarang tidak mampu, Bu, bukan miskin lagi. Oh, dipahaluih kato-kato. Diperhalus. Tapi iyo, Mampan. Batua, Mampan. Kasado urang kanai imbas, Pan, COVID-19 ko, Pan, ah. Jo den sendiri pun model tu, Pan. Aden disuruah bana dek bini den mangurus urek misikin ko mah. Nan kecek den, den ndak miskin doh, den mampu, sanggup, kayo. Iyo. Tangan cukuik, kaki cukuik, camato tarang, talingo ndak pakak. Miskin ado lai. Di harato nan kurang nyo, Pan. Kadang-kadang, Bud, padusi ini, Bud, perempuan ini, Bud, wanita ini, Bud. Iya. Saya pikir-pikir ya, Bud, ya. Di satu sisi, dia itu baik, Bud. Di satu sisi? Di sisi lain kan, ada juga tidak baiknya. Kan ada juga perempuan yang ingin menguasai, Bud. Iyo, kebanyakan. Oh, itu. Di kalau dek padusi ko, Pan, nan ka rancak bana, dinyo awak laki-laki ko, Pan, diimbau datang, disuruah pai, ditagahan baranti. Tu sanang bana ati padusi tu nyo. Bara dapek pitih sahari, misalnyo dapek pitih 100 ribu sahari kini ko. Agiah ka inyo 110, utang 10 long. Ah, tu sanang lah padusi nyo, Pan. Nah, di tempat saya itu kan ada namanya palanta mediasi, Bud. Palanta diasi. Mediasi. Ah, terus, Pan? Ada warga bermasalah, saya selesaikan di sana. Gitu. Kalau sekiranya, kalau seandainyo ado warga Tampan yang bermasalah, selamo ko tak mampu laki doh lah Tampan saya selesaikan, Bud. Alhamdulillah. Ya, harus begitu, harus begitu. Kenapa kamu ketawa harus begitu? Nah, karena Iyo, RT ko Tampan mah. Kalau seandainyo bini urang mangatoan laki den ndak mampu lai doh, tolonglah salasaian den, Pak Tampan, ya, Pak RT. Saya selesaikan, Bud, gitu. Alhamdulillah, ko Tampan mah. Maksud saya itu, saya carikan solusinya, gitu. Begitu. Oh, bukan saya carikan lakinya, atau saya jadi lakinya, bukan begitu, Bud. Nggak begitu maksud saya doh. Saya pikir-pikir, jadi RT itu memang baik, tapi bertambah juga wawasan saya, Bud. Dan kemudian lagi, kalau saya pikir-pikir juga, nah, Bud, ya, ini kan pengabdian sosial kita sebenarnya. Iyo, Pan. Nah, kalau sekiranya ada warga-warga itu, Bud, saya bilang, nggak ada istilah takut sama istri, nggak ada istilah takut sama suami. Iyo, iyo. Ya, harus tu harus menghormati. Harus harga menghargai. Harga menghargai. Jadi begitulah, Bud. Iyo, Pan. Jadi awak laki-laki ko jan takuik dek bini, Pan. Tidak ada. Kena namo dibina, dibinasakan. Ai, di siko kironyo, yo. Iyo, ko amah rumah den, Pan, ah. Ah, sabananyo urang rumah den ko, Pan, ah, lah saminggu. Eh, tanang dulu. Iyo. Aku dari tadi udah mencari. Iyo, mencari, kalau ingin mencari. Katanya menyuruh meminta surat keterangan miskin. Eh, Mi, jan model itu, Mi. Jan diminta surek-surek miskin. Sadangkan indak lah diminta, awak lah miskin juo, apalagi kalau diminta. Tapi kan sudah aku bilang. Sudah aku bilang. Oh, Pak RT. Minta yang penting keluarkan surat miskin kepada Pak RT. Sadang konsultasi bana jo Pak RT ko mah. Sadang bacarito bana masalah surek miskin dan surek tak mampu. Tu, basaba, saba. Ini ke Jakarta. Ke Jakarta mencari surat miskin. Saba. Ketemu pula saya dengan orang stres tadi, di gara-gara cari surat miskin. Di mana Bang Kabut? Kabut di balik gunung katanya. Satiok kabuik iyo di gunuang. Kalau muncul satiok ujan reda, ado kabuik tu, Mak. Tapi yang tujuan awak pertamo, Bang. Ko urang rumah den, Pan. Gitu doh. Kini nan jaleh pulang. Pulang kita lagi. Tapi awak kalau minta surek anu, Mak, ya. Saminggu mencari surat miskin. Baru basobok Pak RT, ya. Saminggu mencari surat miskin. Baru basobok Pak RT, ya. Oi, Pak RT. Pulang kita lagi. Pulang, pulang, pulang kita lagi. Pulang, pulang, pulang kita lagi. Pulang kita lagi. Pulang kita lagi. Pulang.